Ацы сюжет эфирмӕ куы цӕттӕ кодтам абон, уӕд нӕ размӕ фӕци иу видеоӕрмӕг. Уый дӕр ист у Хуымӕллӕджы. Ныртӕккӕ уын ӕй равдисдзыстӕм. Ацы кадртӕ социалон хызты апарахат кодтой бынӕттон цӕрджытӕ. Ацы бӕстыхай у хъӕуы спортивон зал. Куыд ӕй уынут, афтӕмӕй ӕрмӕст сӕ амбулаторийы ахӕм уавӕрмӕ не ртардтой. Иуӕладзыгон спортивон зал кӕд ныккӕлдзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Къулы сӕрстытӕ пырх кӕнынц, къӕвдатӕ куы рауары, уӕд ӕддейӕ куыд вӕййы, мидӕгӕй дӕр афтӕ. Царӕй дон бынмӕ лӕдӕрсы. Фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕсивӕд уӕддӕр ардӕм цӕуынц спортӕй архайынмӕ. Уӕвгӕ сын ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй. Ацы хъуыддаджы фӕдыл мах аныхас кодтам Хуымӕллӕджы администрацийы сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Артуримӕ. Цы нӕ загъта, уымӕ ма байхъусут. Тынг тынг ӕвзӕр уавӕр и, йӕ къухтӕ кӕлы, дон хъары алырдыгӕй ӕмӕ тынг стыр хъӕу стӕм, Хуымӕллӕг стыр хъӕу у. Мӕн ӕппындӕр уавӕртӕ нӕй нӕ кӕстӕртӕн, спортзал тынг ӕвзӕр уавӕры и. Гӕххӕттытӕм обращени подпись ӕрӕмбырд кодтам, районы хицаумӕ сӕ сластам ӕмӕ нын ныфс бавӕрдтой, Мӕнӕ проектыл архайын, мӕн ныфс бавӕрдтой спортзалыл фӕзындӕн.